الجيف الاكوان تسجيف الاوان طلع اكور اون اوتر فوا اكوذوان كوم دابيتود نموالا فسورين غدا نهار الماء الى قاني دي اونزومبل هكا اسو نشرح اسو نشرح اس وقصر دقصر باش تيرت تيرت باش نشنا باش نشنا نو نشنا و سي باردو لا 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 جو هذا اللي مشي طاح فوالا باغا سقيك هذي اللي نكرا نقارن كرا دي سوجي كرا لي كونستا بورتون ثم جواروس سي فريمون سي لو سي بارابور او كليب كي جو فيان دو فينيغ جو لي في باسي هيير جو لي في باسي هيير نجيب كانتر اي مايما ديكشي منو غلط غير كنا دافي كاع عاش قندقي وين لا كوين نوتا سي زر من يدير انا ما فالسي لاباج زعما باسكو كبريت ديزتي ليا اي فون جوست سومبلو زعما لا فيرتيني مال بلاصتي لا فيرتيني تاون الحبس زعما بلي شي دون بون سونس هذا راه الى قد كشبان شو انا راه لي كومونتير ولا ثروه والله لا خلاص وغن اصلا قمي مانو نجي فاشل ولا شنو الخدمه ولا شنو الخدمه نوز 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 شد نرقع هذيك وين ولا لا لا كيف بليزير اللي كنت تطفي فيها كي يقول فوري لا يتمثل يتصطف فيها كي يقول فوري شو تما ولا فيغيولي تمثلي هذا نورمال ماشي ذا القماذا والله ما القما كاين خضر بون داير بون لي سوجي بو ساكي ثم جوالوث غادي نواليت الكليب لو نوفو كليب اونسومبل سعد دارتي دير لي افيك جوا بارابور سورتو لا فيكتوار دو لا جي اس كا سا كاليفيكاسيون à la Coupe de la Ligue, bravo, bravo pour toute l'équipe, bravo Imedler, Yves Guinnessen, il a subi vraiment l'incroyable, mais rien n'empêche, à ce moment-là, un travail, alors il faut lui faire confiance à cette personne, monsieur Miller, monsieur Aiboud, le staff de la GSK, les joueurs surtout, alors ça attend de l'équipe Nézalé, أثنى تورا الساقي لي سور لي ريزو سوسيو أثنى دي يوتيوب أثنى بو بارتو بغير أنكور أون فوا في دي نواليس توس أونسومبل بغير أوسي دي كومونتير نوال زين الصفراح أنا ينوالا غاكو أما الكيني أما ليكيب كي ترافاي افيك موا لو ماناجير اكسيتيرا ولا ناكو فريمون زين الصفراح أنا جو سي كو جي با لابيتود دو فير دو نيمبورت كوا وكي سيت ان ميساج إوا الباقين يتجرح عند قمذانن ميشونستي غراتويت الكذوبات فكي غاسن كان تصرفني إلا سني داخل فوالا ألور أنا رجل شي طعن غاز دنسلا ثلاثة جو درنا هوني 400 هوني 400 أنا رجل شي طاح هاي أنا رجل شي طاح أبارتير دو 600 سنسرحي الكليب شوني نيا أدبدو غوك سن مرسن ونسم قرات ويجا كنت يخذ منك تو سي كومونتير فاش دينا باقي الفو الفو ان بون ميدسا الفو ان بون ميدسا الفا فاح سورتو لا ديفات دو جوردوي هاك سي دينا سي سورا انت سيفات الفا فاح هادي بدل لي ميدسا ينزل لا بسيكاتري لوبيتال بسيكاتريك نتساع والله أسكت تشمثي غريت هيستوريك سميونا هكا زبيب بلا كان فيدي زيان قريب سانسار ما يتمثل ها هو كي تي اوبليجي دو ريبوندي ولكن فوا ان بون ميدسان يكون وي وي لو كان اللي لاقو مكان وين جاب لها الهضرة ولا صدق بعينيت لا اونت كو زافي بري اوجوردوي لا كلاك كو زافي بري اوجوردوي il va rester dans l'histoire hein tu sais والله الله قال ودي تشعروا لي ولا ولا نفخ من ولد فعلا او داكو جي فير اليزيون على يونو قشيش هذه تموت سنا
بيرسون محمل اطلاق صاري يموت ثم راح تقول انا كل سي الحو باسكو تنشرح كودس يخدم انا البوم سي سون بريمي البوم مسكين زمي لحقاش قشاخ نحس يا حبيبي البوم نيكي الحشوية هي موقع دخل لك يا عمي روش اني كون هذه موت السلارة اكون هذه ويقاد هكي سون بريم كلاك اجوردي بو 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 سي تاليغراف نورمال با بارتير دوجوردي بلو جامي نادا هضرنا في لا بوليتيك نادي نين نكزيستي يا ريت نعاود تدا شحال هادي قرا راسو الفوز تنسيني في واحد مرة تقليدي اريتي دو بارلي او نون دي كابيل اريتي دو ميتر لي كابيل دو لا ميرد اريتي دو انفوي لي زادوليسون ان بريزون اريتي تو سا باب من سوجي هاكي جي بوكو تشوز افو دير مي ابري الكليب هذا نسيت الكليب ادو ولا راه ورصد باش ندفك ان بون دوز اسيك فوالا هذا اي معليش يا ونيا 450 انا زدت نسير حي الكليب واليس I'm gonna
Voici les bons flashs du jour d'Amazon. À partir de moins 4. Toi, l'homme, comme qu'il te besoin déjà. Il n'y aura aucun d'eux qui est à la hauteur de porter une critique. Négatif ou positif, ça m'est égal. Que des insultes. Que des insultes. C'est un mouvement qui a voulu faire un massacre des Timur Taqvelit. Heureusement, les Qvelit sont loin d'être naïfs. Et là, moi, j'ai rien fait. Moi, j'ai fait une chose. J'avais le courage de leur faire face, parce que la plupart des Kabyles, j'ai l'impression que c'est Gwadenton, qui a le haq, les Nougad Moukad avoir même des téléphones, et m'ont dit, mais ça marche. Je connais les portables sur les téléphones, ils sont en train de faire des portables. La souffrance en Bouteflika, c'est le Mac. Mais c'est incroyable. Que j'imagine d'où ils sont sortis. Ainsi de fois. C'est 2016, c'est 2017. Kassmi, quand je voulais rejoindre ce mouvement, la vérité, c'était vraiment une fierté. En 2010, la marche de 2017, j'avais des larmes aux yeux. J'avais dit, un monde fou, toute la Kabylie était là. Alors, on a qu'il y a des mots, on a dit, d'ailleurs, il y a des gens qui sont là, ils sont là. Je vous promets, le 20 avril, le 16, si je me rappelle bien, le 16 avril, j'avais des larmes aux yeux, quelle fierté d'être Kabyle. Ok, d'accord, c'est 2017, et d'ailleurs, on fait exprès, mais moi, 99%, j'en suis sûr que ça a été fait exprès. Parce que, Kardara, ou les Chessagin,
Aqbaylou Nzrala, ce mouvement, c'est un mouvement extrémiste d'insultes, du manque de respect au Kabyle. Aqbaylou Ghalin, Sharmanas Nakshimna Facebook, ou Tkarara les responsables aux Aranaria. Moi je sais que c'est les responsables qui donnent des ordres. Les responsables, les Gmen, les Nergmen, c'est les faux comptes. Alors, Madhvaman Ortenbaïd. Il y a un Walis qui a mis la scène, le courage, je n'ai rien dit d'avoir. Mais le Walis a le courage de dire Smith. Tellement que c'est des loups, du chêne. Du chêne, Netsang, il risque rien. Il risque rien. A dit Simsak. Le Kvay, il a dit Simsak, la Kabyle, il y a des Gm, Hachat, on a la vulgarité, on ne sait rien, le mana, elle a les gros mots. C'est un terrorisme psychologique, un terrorisme moral, comme je l'ai toujours dit. Mais, d'ailleurs, ça se trame. Et si mes manies se zoom dans ta gueule, dans la barre, dans la cajoune, vous allez dans la veine, mais que tu n'y trouves pas, parce que ton Facebook, c'est ta washout, c'est l'entourage des amis, et tu vois, ma kinéch, le meninek. C'est pour cette raison, Yathmathan, que je voulais pas laisser passer ça. C'est de l'impossible pour moi. Je suis obligé de réagir. Les ennemis ont préparé leur coup. Normalement, c'est que d'être là, on fait la scène. D'ailleurs, c'est la chanson qui fait la scène. Mais, ça, voilà, il y a des devs, il a pas de chemin avec le sujet. Mais, ça mérite quand même, c'est un sacrifice pour la Kabyle. J'ai fait un travail remarquable ces derniers temps. Et le SEG, c'est une victoire. C'est une victoire. C'est une victoire inestimable. Ben, on peut voir là par rapport à la grève qui a été annoncée par le MAC à Naval, GPK. C'est une catastrophe, Naval. Ou mes airs d'Adolin, si je me trouvais, il est payé. C'est pas possible. Mais grâce à vous, Balakinkini, j'ai le front parler, je le réponds directement. Qu'on a vu avec le silence. Ah, Galana a quand la grève. Ou lâche la grève. Alors, il y a quand même des choses, il y a la grève. إمذا النقي لو كان سند صح لحنا نفار فقذيلين في قذيلين تقذيلين يتسفرين دي ثمورت يشتاق نطب وشي طويفكي الساقي ساول ندي لا كلاف تاول ندي نقراف جنرال دي ثمورت تقذيليز إني ثنين اش أخدم إذا قد في فرنسا كان أون سيتير دو دوز أورغانيزم لا بلوبار دي تاكسي il y a minimum 200 taxis Kabyle à Paris. Paris. Minimum 200 taxis Kabyle. Et la plupart, ils sont tous du MAC. Les commerçants, les bars, restaurants, c'est oui, sur Paris. Les Nougassines, les Lokveils. Attends, les Lokveils, les d'accord. Mais si vous voulez, la grève de la Kabylie, il y a une étude des proportions qui parlent, tous les Kabyles sont concernés, il n'y a pas que le MAC. Ce qui fait, tous les Kabyles sont concernés. Mais à ce moment-là, le MAC se dit, ça ou l'est, le Kabyle, là, c'est non, rejeté intégralement. Le coin de ça, 20 Kabyles, les 200 taxis ne chachent de menacer, pour se tenir, pour donner en moi du courage à la jeunesse qui est en train de souffrir en Kabylie. Les 200 taxinés, alors on a pris l'autoroute. Regardez les Français. La télévision française, d'abord, je laisse. Bloquer l'autoroute, c'est tout à fait normal. Ils vont prendre le risque. Hein? Voilà des actions qu'il faut mener. À Kégui, même les médias internationaux, ils vont parler du problème de la Kabylie, de l'indépendance de la Kabylie, de l'autonomie de la Kabylie. Que nous n'avons pas assez, mais c'est son problème. Non. C'est Guinée-Tiné. السنة كي كوستيمال فغلا خذ منها في مازال داوين اغرام يوراونس كون وين اوي تدري زافو كي يوراون وين يروحون العفس لي بارنسن اساكي لي بارنسن بيرسونيل الى وي غلق رونسي نيفو شحال لي سان لي ميليتون سان لي بار دي باري سقسيت ما عمروش يشكي دير ما الا وين غلق نو موا ان سوتيان مورال اقل غلقا مون بار الاثنين لا سون با كونسيرني بار ذا Les ennemis sont là pour vous envoyer à l'enfer, hein, de vous donner des directives. Fais ça, des garbés brinques, des garbés de moutons, nous connaissons, on fait les camions. Voilà leur travail. Je crois, à chaque fois que je crois, c'est les défis, mais qu'est-ce que c'est là? Fais ça, de s'aider un bar.
d'un patron d'un bar qui fait partie du Macanava, dialogue. Et là où il est, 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 là où un chiffre, 700 000 euros, le café de Berzid est n'arrivé pas. Alors, vous voyez, c'est un petit peu, c'est un petit peu. Voilà, Allah, milliard. Allah, il chiffre, شحال تسوى القهوة هادي؟ تولا مني غاوند 700 ميل ولا غلطة قال مني غاوند غلطة ميتي كرتاكين سي لي زاكت إيديك شمن لي زاكت داشا أك دو سيسيون دو فون دو كوميرس أك دو سيسيون دو فون دو كوميرس بار تريبيونال دو كوميرس ماشي كي تيدينا تولا يدفون أنا ميقزين أونكور سي لي غاقجوني سيكلاف أو ندينا الشيف من غالا أو ندينا الشيف ولا شكو كوا شي كوا ربما ما ولا كيما ني عاونتي وقال غاضني لي بورطابل وانت ولا تمشي مع الحياة وتسكن من المرا من بالله يلاقي شحال تسوى الفطرة شحال تيخلص قهوة ياك إن سيد ما غادي ندي صوردين دقني زين ولا كذا واحد القضاء هيا ونتي الدنيا سيني 2,900,000 أورو 2,900,000 أورو ليكيفالون دو 600 مليار 600 مليار أتمرض 15 لي زوبيتو دي تمر تقريبي 600 مليار يا ثمات غير لا فان دي لايف هذا وانت بارطاجي لي زاكت سنتوالي كي جامي دكسي من الكذب ما دري مونسونج هاد كار من فلي شاع تقرا كنت ولا ما كل كذوب تنسى بسيكاتري فغاط لا بسيكاتري نسنا لوبيتال بسيكاتري كنت فغاز دقني حديه فيها مايو بيان جا فلان سموه بالنداخل تقول لي انا كاد غادي تسمى ولي ثاش ما لقاتش انا ماد مكران يا راسل يا تروا بون نوفال دي الحون مي جي با الدرو هذا وانت ديني شفت كان هو اللي كان ديني هكا كي طراي ما درنا ورين اتوالي تروا بون نوفيل تروا زاكسيون تري امبورطانت ادي غلينو سناي ما زمر على وانت ديني جي با الدرو ديفيلغي كو ميم سيرتان شوز كي الفقا وزالي فوا دي تري تري بون سوربريز كو زالي مي سيغمون ترى اللي نطاسا كاي قدش دون لومبر وتسبانا راه ميزرناش خدمين هو تريك زاد في اللقط وغالن مام كلاوي كادا كادا يرقم انا كادا وغالن كاثرين قرايين سنة الحراس قار زيغا زاف كاين هضر ربي وين غي صوفين اثنى رقم شو ما فهم هو ما ترقم ما رقم نكيني بور لا فيريتي بور ما كابيلين والله قبيل غادا هو غالي تيكاتا كني تبوني مزورة نتني تو غادا سنت يون يون ما يسمعش يون اش قاعد ميساج واش يدينا زعما كيستا نو نك نو سي با بيان سكو تو اف اي نك اشحال يتورق من قبلك سوسمان اه فرح ديما نيش دير نك اشحال يتورق من قبلك سوسمان سكي في تاكي لا تورتور الى قاك السفري اكل كما هاد السيد با فلاك تخلقها فلاك لا عجب يا راه تسوسمان يعني تي تلاقي ما يخدم بومدي شي خدمه بومدي راه كيطف سوا كاينه راه كيوالح شو ما تقد تحمى تدس تبرز شو او نو جان نو جان اي لو لينك سيريو تمطو تخدم لي لايف وتقرا غير سميس عارف غادي ديني غير سميس انت تا كودي يون لما مسجي ما ما كي كيتها مرتق بيليس دون لو كاو فالسوجي دبوينا فاشو اي تحمد ده خابث وي ده خابث كاكي اه وي استقر سعيد الحق اي تحمد ده خابث انا كي هذا خابث الباب ما مقرر اي تحمد ده خابث
Moi, oui, c'est vrai, moi j'avoue, j'ai parlé sur le Hussein et Ahmed, sur l'affaire de 63, était responsable. Pour moi, c'est une trahison. 63, 497 qui sont morts, compris mon père, c'est une trahison. Et maintenant, t'as pas le droit de partir. T'as pas le droit de déposer les armes. Vous allez nous amener comme jusqu'au bout. هكاك قالت هكاك قالت كاهنه تواتيم عرفت كان شد انا فاكي زعما تقبلت اسمك كاهنه روح تبدل اسمي اسمك كاهنه تواتيم وتقرا غرا جي جوري بلو جامي اديني هو اللي خسرن باسكو بون اي مون بوسي سي ديرني طون اي مون بوسي دو فوا وقيلا تروا فوا كرون ماكسيموم خسرات ذيني مثلا شفاني سي العقليو اتصل القبائل حمل كيما رومي اون بلاص ما كيعملوش نتقدرك tu es notre idole, ne tu vois les lives ne qu'en famille ou tu seras alors qui reste là sur ce qu'un baba m'a ou d'un خد من نربى دو فقر هو الحيض ما يكونوا كنت جازيز يتفلي باسكو حملوا كل بلي جامي ارثت واحد وين كان كنت سامع كوبورتاب اسمي سكا هنا تواتي روح تبدل اسمي ما يلي روح حتى تبدل اسمي ما غير تمطو تمطو مقل انت ماشي تمطو ذا باسكو اتونسيون جو كوني لونجاج دي فام تمطو جامي فاش بيرميتر de décrire ce genre de conneries. Ou à Gider Gaz, à Maknira Wen, Tzaramia, où c'est des milliers de faux comptes. L'Isaël, Kathanias le Rodaïl. Ou à Gider Gaz, c'est le langage d'un homme. Ça ne peut pas être une femme. Les femmes, ils n'utilisent pas ce langage-là. On n'est pas ni de la dernière pour lui. Mais tu sais, c'est un défilé de Roha. Achema, un scanner en 5 minutes, je sais ce que tu penses. Je sais ce que tu penses. Il y a 3 heures en arrière, même. L'heure et la seconde, si tu veux. Alors, ce n'est pas le langage d'une femme. Voilà. Alors, au hasard, qu'il y a un idolé ailleurs chez toi, tu vois, quelqu'un qui tient de ma portable, je regarde quelques 2-3 secondes certains lives. Mais voilà, c'est intéressant. J'ai quelque chose à apprendre. On est toujours des apprentis dans la vie, on apprend tous les jours. Mais voilà, il y a quelque chose à gagner dans ce live. Je continue à suivre, il n'y a pas de souci. Mais voilà, je zappe à droite, voilà, il y a une voilà, ces derniers temps, tu vois, là, je connais un massalhé, tu vois, là, tu vois, les vrais adversaires de Mourtaire. Tu vois, là, les vrais adversaires de Khoudaïlité. C'est déjà là, tu vois, les Khoudaïlité, ok. Tu vois, là, moi, oui, d'accord, je te parle, à quoi m'attendre demain? Voilà, mais il n'y a pas de joie, quand même, quelque chose. وين يدي من كان هذه شعل لا كاميرا هذه هضره كان يبغى ثلاثه مرتقبين سي سا بروبريتي بريفي ريسبكت بيرسون سا سيرا ريان كارتي لور لايف سا سيرا ريان فو زابي فو لي بلوكي كاريمون لي راهو القيمة بوش بي ميسري غير هو لماي الثاين تو الموند افي دو بيان تو الموند افي دو مال سي توت افي نورمال سا سي اون غيار اسكو سي كوريكت الجاز مسكين هذي زوين فو ذي ثالويس الترجمة ما كاكي او ندار نو هواي تيه جتيان لو يرون درو ماش خماس ان كومنتير فطالو بور لو سوتونير ايو نقار ناس خلاف سيف قايث ذا قازوز وقشيشني يسعيو ثل الحرارة في ثمور تقبيلي تيني ماجينابل ثرحات تقبيلي ثرحات تقبيلي وسي ودخل الظهر كي يقول سي الغار كي يقول بيرسون هات سهلة ترناد ان اوتر ترناد انت ترناد خاطر هو قسمي مانيش كاهنة ذي اسمك الى قمت فاتو من السما ذي مانيش كاهنة شوف يقتل الور خلف هاكي مسكين توتالور يخدم دي لايف الى فيها كونستا اي بورتون سي تما كيست انت انديبوندونتيست جو سي با سي لي ستركتوري او با مي خمد لايف تقدر ترى في اللي تقدر باسكو تحل فوق الحراره ما يهضر تحل فوق ما يهضر ذرقاز ذرقاز حوايج تقليد اخذ من الناس دين دين دمن دا لايف الناس ركمنتي تسيي الناس ثورا وقال راكي وين يسن دينا كان اوال اسكو يا لانتيغريز مال قبايل بلوسكو سويلا وين يسن دينا انا وين يسن كان ديريت واش تخدم الداكي اكتشفت تفكر كونسي نيثنا دو يما كادي دو بابا كادي دو جديد فوالا سي بور سا القضية جبدني منسان وانا نرد تكومونتي ورد هضرة نرد قرنا شو معاك وقال لك هكا يوغا لي غاضيت الحال ولا في عندنا دان دوزيام لايف يبغى غادي يتسلم سي زعاف مسكين خسر كما غي مس تموت شحال اياه اي غار اي مس شو تدي بندي الحساب
نعم كيري إما باش تدي بوندي الحساب إما باش تدي بوندي الحساب آه أو تنشبع كواز وش اللي كنار أو تنشياش رحماني وش اللي كنار توراك قران كتشيني البوفوار كاين البوفوار ناكون وي ناكون وي في اللام ديال البوفوار مي لو نوفو بوفوار الجيريان كنقولو روحها من بعد إذا كوريك إذا كوريك لو بوفوار الجيريان لو نوفو بوفوار سي مادام كان أتين كوني أون تشينينا وش أنا روكين رولاسيون افيك البوفوار الجيريان لو نوفو بوفوار تبونا ils ont aucune relation وزا نتقيمنا راه ميم با افيك بوتفليقه دايم ليهم داكور سيو راه اسمي ولان ils sont à la phase finale ils ont tenté une alliance avec CRN باكواز الياس الرحماني ça n'a pas marché pour eux malheureusement سيو راه تاين l'alliance avec يقرضا لني مليح اهو سافا با مارشي الساكي C'est une preuve concrète que vous n'avez aucune place en Kabylie. Alors, Achard Dinemazk, vous n'avez aucune place. Même monsieur Fafa, il faut comprendre quand même. La Kabylie est à rejeter complètement. La guerre est nulle part. Celui qui a un statut de président d'un peuple, où les souvenirs disent, c'est bien, à la politique. Alors, qu'est-ce qui reste aujourd'hui? C'est à dissoudre ton mouvement définitif. Tu es juste un mort à Khoveliz. Tu as dit que c'est l'Orma. Tu crées une nouvelle génération. Et tu es venu à l'Akhdar. Tu es venu à les convictions. À les principes. À faire maintenant un titre. Mais il a. L'éducation à Gethika Vakagé pour tes militants. Regimes sans pitié, il faut impressionner le Kavaïl. Le Kavaïl, Femurta Kavaïlit, ça dès les années 90, tu vois que c'est mieux par rail ou par kéhara. Ce qui fait matchis les insultes, nous, les cheveux en dîner, en 90, c'est alors que ça, la tchat qui n'est pas là, et le gaz le livre à Kabil ou le Kanara. Alors, si c'est pas la pression à Guinouen, si les menaces à Guinouen, si les insultes à Guinouen, à faire le Hem Femurta Kavaïlit. De se rouler, se rouler, Mirkul. De se rouler, se rouler, mais d'ailleurs, il y a des rêves. Parce qu'on est courageux. On se roule à mer. C'est les menaces de mort. Non, c'est les insultes. Non, Khamis Dain Tibra. Parce qu'on connaît le Fakar Wen Snikwen. Voilà. Mazara de Choukwen. N'kini de l'Farhi Wassagin. L'Farhi Wassagin Tamara. Mais, voilà. L'appel pour la grève. Il sort déjà la semaine dernière. ولكن سافا با يانولي تا منوي قيم كاين دينا فانولي تا دير زر بالولاف زر شتي الولاف القيم كاين دين يا ولاد زفور لو دي ساهل ساهل هات انا شو دبل ديس سي تون فيرتي كو لو بوبل كابيل الي مور اي سي سكي فو اي سي سكي فو جامي جامي دير لي دير بياج اكي اسكي تا مرتقبه لي تفكا دون ايماج Même pour le système algérien, les matchs de Nkouni, matchs de Rouy Marbanat, soit correct. Matchs les adolescents, ceux qui étaient influencés par, par X, Y, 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 Non, c'est pas juste. Là, il y a de la dictature. Là, il y a des mouhkouranis sur le pouvoir. Ça, il y en a marre. Maintenant, on a l'économie, la même politique, des bornés. Ou des douleurs des bornés, ou des gens qui ont sauvé la mise des bornés. On a un chèque qui a tourné dans les données avec les bornés. Oh, il faut qu'on passe quand même à autre chose. À une sincérité, un savoir-faire, un respect pour le peuple. Un respect pour les étudiants. Mais tu m'as dit que tu n'as pas de problème. Tu as rachat du Tchèque ou l'Algérie. Commençons par là déjà. Non, si vous alliez aussi. Ah, mais il a rachat si vous alliez, ce qui fait même au Gadagui si vous alliez. On peut comprendre la chose de cette manière. Quand tu as dit, Manuel, le respect d'Irlé, non, tu as rachat du Mac, il y a de quoi dormir debout. On sait tout ce qui se passe. Nous avons rachat d'Arun. والله انتوا لما بيجي يخدم اللي لايف زي قرنك اللي تزير
تعرفت فين سلمت راك قرن ديال تعرفت تمسك شمس لا بلوبار في روغان وثني تدرنا لك وكذا كياك داين تقمات تغلي تقمات تغلي ديال المحبه تجدد قالوا قلفوا تيازيت الور سي بون الور لو بوفوار اوسي فوك il doit respecter quand même certaines règles. C'est trop. Ça, Mersem Nenouen, et tu seras capable tranquille. Oui, il va dire, il va me dire, mon taqvelit, ils n'ont jamais cette chance. Le peuple kabyle, il n'est pas naïf. Il sait ce qu'il veut. Vive la liberté. On se bat tous pour la liberté, pour notre existence, pour un état de droit. Afghitna Arsef. Ce qui fait le pouvoir sur elle, le pouvoir contre la Kabylie, les islamistes contre la Kabylie, le mât qui veut mettre la Kabylie dans un bain de sang. Alors, je suis devant tout là. Oh, il y avait des chétards. On est là pour vous applaudir. La semaine dernière, je vous ai dénoncé ça. De Stalingrad, 70 personnes. Oh. À la République, c'est des milliers de personnes, il n'y a que de leur veille. C'est vite à comprendre. On n'a pas à se casser la tête pour entrer dans les détails. Il y a plus de 500 000 Kabyles à Paris, 70 personnes. Tu es inexistant, tu n'as pas de place. Cette politique extrémiste d'insultes, du manque de respect, et le Kabyle, il ne tient plus la route. C'est terminé. Il faut que tu sois vigilant. La situation à Tsaïchir, quand tu as Tsaïchir ou l'Adkitch, alors on doit faire très très attention à Gdouigadak. Voilà. Alors, Zoura, je tiens à remercier Yakoué, Igad, et que participine, c'est à Yohan, il m'a donné un coup de pouce d'Arsar, ou qui carnasse le vrai Nazour, à la Sioula, à Ardini Amo, à Chouit Chemim, dire qu'il est pagué. Voilà. Oui, c'est un messenger, mais vrai, il dit Sioula avec un grand plaisir. Azoula, tu fais quoi, Gmar? Ça va, je suis en direct, t'as qu'à live. Oui, tu vas aller en, mais commencer le live avec les alors, je suis venu de l'équilibre et à Djvek. Et merci pour ta participation. Merci beaucoup. Ça me fait tant de أو نوفانا ساقد زاد شو تي غري غادون غير عميروش غادون غير تي غري إينا إينا زورنا جيم إلا قمر خدمنا خطر ولا غير لق الغاشية جيم كسر جامن لي شونتور مرا دخل من الكليب إلا قاتل ولي نسول للتيران وكنا دولين أمثل إف كان ثار واحد نسن إف قبيليت أم كانت تسالين تزليت قبيليت سي إكزاكت دونك الساكير او لوفان دا شاد ضربة دابور هيك نازورون اي نازورون الى قمر روحنا خمنا كليب الى قا ادفك الشيطو حاشي تذكرنا لا روج سوسيو تذكرنا الفيسبوك وكل الغاشي غاتنقاطرون غاتنقاطرون وتنتركا من هنا خطر ولا غامشي تعتفض عطيك صحة وينك ني تعتفض وينك يتخرمك ما تشالكش كاع تفير ما تشالكش ني ولا غفنا طاس طاس طاسي ولا غير نازورون ما راخذ من الكليب Oui, c'est là.
وي ساعه الله تفضل شنو غادير اسيدي اسيدي ما يولد الا قد تبعث يوتيوب مقر الجامع خاطر كراتو ياسر خمجان اصلا بارطاجي ما تقدر كمان تنتركب خاطر الاثر وكلا غير درنا ما هنا كني تبغى تقبل اين كني تبغى تقبل كان دوالا غنخذ ما يجي لك ميروس اعطيك صحه مليح مليح ولا غنمشي تعتبر في الخدمه كاينك في الكليب كاين ديجا تخلط ديجا وكي تجيب هرا وكي تجيب هرا تعوضك سي تيكزاكت وي وي تعوضك في اللي غدي لاقني كيني ناشي اشهور يكون كي كذا ولا حتى مغريني مش تخدم من غير غاش مخدم اميك يكون كي كذا ولا حتى مغريني كي ميجي تبوزي على كيستيون كنا كي داينا تخاطر تعاودو ناك يمكن زمير على الخدمة غاين وانت عجب على غير الغاشي إذا كنت ما خد الغاشي تعتفض تعتفض القبايل تعتفض هو كان لا تسكن تقبايليت وكان تسكن تقبايليت خاطر ولو فانا ساقي إلا قضي غنت إلا قضى زور الشغر في جليس تقبايل خاطر يتغال سيطوها الحال كسما سيطوها البوم أنا كان أعمروش ولا في جليس تقبايليت تغلي نكنيش القبايلي تيصغلينا عوي ثلاثة سوال دي لي كومونتير موقل موقل كان على لي زاكوزاسيون يسنن نو القبيل ربان حذر وي كيشغل لي طال لي بلو موفي لي بلو موفي موقل تو راك سمثرا على الكونتي وين تفضي القمد مسدو في ضرر لما كثانك والسنغارة على لي ماكيست المالور المالور دو لا كابيليسي الماك على وكذا كي القمد القبيل ورقمنا لا القبيل نو اغرزي كون اش رقمها ثاني أقرا كمام مو صافي 40 طون كسو دون الكومبا ولاش رقم ثاني سي فري سي فري سي فري هاولو فاني لا قضي عاونا لا ولا خطر الطاس ولا ولا خطر كشينا مد روحو تصور ضيد تصور ضيد وكني في قشان تصور ضيد في الخزمة تصور ضيد ولا غنشد روحو ولا غنشد روحو فريمون شابو شابو مشد روحو غنمشي تفكي دوك الصحي ولا كنمشي تفكي دوك المخي ولا كنمشي تفكي دوك سي نورمال يتسالى سي الخير وكذا ذا قبيلي باسكو يما ثرويت قبيلي جو دوا جو دوا ما كومباتر جوسكو بو اسك اد ادري لك وهذا ود قبيلي ان كان هنا غاكوز يا لو كان يا لو كان اثا ها اثا ناثا تورا موقل كان داير مثلك ذا ولا سندوار الشغل هاكي فوالا تنمر فيك اتون ديرني مو انا رزق الدين غنعطيك صحه وحنا نخدموا في الكوراج زرعوا بليك الكليب تاعي ولا خطا ساكيو ولا خطا ساكينا يبغي داير بارطاجيغ بارطاجيغ مليح باش تدي ترانزلي كومونتير باش تدي ترانزلي كومونتير اي با كي دينا غنعطيك صحه ما عمروش نفرح ما رد ما رد نسلك كي يثقف عليه النصاح ما رد نسلك كي يثقف عليه نصاح نفرح تاني ميرسي فهمت تنمرتك يا حبيبي تنمرتك تم قران جاك دي ترويت تنمرت راح دير هنا ادو غانا شي تحر فيه وارد كان تورا ذاكي اشحال لي كومونتير مش ندني غثي ذات وكي قار كدياش وكي قار نايمة صالحي انتي ذاك دياش شاه تهدر مكون وث نايمة صالحي نايمة صالحي لي ام مليار دو فوا ميكبو نايمة صالحي سانف نايمة صالحي تفحليت ذي لا مري ولد شوالا تفاغلي لا يفينس جامي ولا تسرقم كماس جامي جامي ولا تسرقم كماس كون وي تاكي تفلح ثنوان الور كون وقلنا نايمة صالحي هكاك جي بلوس دو راشتا نايمة صالحي ولا كون وي سا سي سيغ سارتان لا لا تاكي تعدا او ندير في الحاجة يفضحكم ربي يا ساقي يمثا غاتضي السوق وندي قيم لا القدر لا ثير نوكزا لا ثقبيليث
N'est-ce qu'il ces derniers temps, 4 mois, avec le coup que vous m'avez préparé, avec la complicité de vos chefs, à mes chefs pour la battre, pour faire plaisir aux islamistes, d'accord, vous aurez un collège, ne vous inquiétez pas, il faut abattre Amerosh pour, hein, parce qu'Amerosh il dérange un peu, il a l'étiquette maquiste, ça ne colle pas avec cette idéologie, il faut s'en débarrasser. Enfin, voilà pour, laquelle, pour la raison pour laquelle ils m'ont préparé ce coup d'état. D'accord. C'est à plus de 2 millions de faux comptes, d'insultes, du manque de respect. Ce qui fait que la Wunun Sinera, que la Hunta Kagin et les mouches électroniques Kagin, a dit Fhum, il y a 2 millions de Kabyles Mac. Elle est la connaisse. Il y a Wunun Lachit. Ça fait le. Le week-end, il y a Kagin Paris, il y a Wunun Samia les comptes, 2-3 ordinateurs. Tac, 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 ou qui se met à Fatima, ou qui se met à Skaïna, ou qui se met à Saka, ou qui se met à Saka, qui tout. Et ni d'accord. Mais quand on voit le rachin, tu as dit, Freddy Facebook, a dit, n'est-ce pas, tu as mort, tu as pas dit, le Mac. Ce qui existe, mal. Le coin, il connaît le rachin. Ça, quand tu as mort, tu as pas dit, ça, c'est une erreur. Ça tient debout, mais chacun s'en a répondu. Ziki Tid, chez Tahoudi, on a répondu. Essayé, c'est une victoire inestimable et historique. Mais là, on a répondu. Chasergout. Ergout, à Merosh, on dit que vous, moi, un mot. Jamais. Ergout, mais dès qu'on te veut, qu'on te veut. Tu vois, le Kvail, c'est une con, le Kini, ça m'arrange. Maître de Mecca qui se joue de commentaires pour sauver les Kabyles. Khatar, le Kvail, belle académie, les gars, ayah, sur le Neski, débat. Là, c'est fort possible. C'est Nawa, Merosh, à Gang, Neski, Dib. Non. كنت مثلا نون قار ارض غرف يا راه ما تعرف ما كومونتير كي ولا كليكي تف في البروفيل اش تف تف مي راد درابوني الفرحات ذاك اعرف يا تولي من ليزان نسن تولي من كلش دالا دالوي لي شوزي سون كلير ما تولي من لاباج كومام لاباج عزاز كاع شو باش تي ماك راهو انت لي لين لاباج تي ماك أبريز انت اللي كيف كيف يا وطري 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 قال لي باش نسال فوالا ساقي ولا غير اللي راهو تللي خمنت في الليل عجيب ايزون دي ميم اول ني قرحي كرقما فرحات جي تراتي سا مير كنا ويزان نروح ديبلاسي اسم الله ديت مرسي توفيرس باش تسيد والي غاتسكن في ديت الويت الى ريان افوار Mais que les mamans, je touche pas. Nera ou n'tida ou n'tida ou n'tida. J'ai touché deux fois, d'un soufani, c'est la clé. Je suis obligé de le faire. D'ailleurs, acné, s'il faut demander des excuses aux personnes, je le ferai. Parce que, t'en rouhayé, ma ou t'ou alara, c'est n'a la chute à y mettre. Point à la ligne. Point à la ligne. Mais oui, gada gis, ou ahtem dit. N'écoute, d'er gimra, la naouiza. Naouiza, t'es gon foudit, elouiz. اسمي اسم مزيان هذه سوين فودي ثالويس تظهر على شوالك نانتيت نانت بلي جي رونكونتري ان مينيستر دو بوتفليقة ا ليبوك ثقيل اللي كان قروت لي تزرم لي مونسونج رحت واش في غيرك واش دنا انا كنكتب في الدين لا انا رحت تغرم الارتيكل هاكي لا بالك اسينا الماناجر ما يبغاهم تدي بارطاجي باش تزرم دا شوت وين راهي ان شوزي سور شتقو ثغرا بالحفله ولا والو Le Kenwagada, c'est un mouvement qui a des bases politiques, culturelles et Hamel Takhbirit. Imaginez-vous, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu avec un déséquilibré, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Voilà, il faut le faire pour quelle raison. À chaque fois, à une attaque, je fais un live pour justifier le contraire. Voilà, c'est des criminels. Le coin c'est les moyens, oui, il y a des gens qui ont fait le Parce que leur cerveau, il est déjà terroriste. Bien sûr, parce que le terrorisme, c'est qu'il y a des gens qui ont fait le slash, qui ont fait le genoué. Le fait de démoraliser une personne, je vais indiquer avec les insultes, c'est du terrorisme, il faut. Ça, c'est du terrorisme au sens propre du terme. Il faut l'admettre. Il faut admettre vos échecs.
Vous êtes à la phase finale, il faut se ressaisir, il faut voir d'où il vient le problème. Mais vous zimer mal, est-ce que c'est même dans ces détails-là, moi je sais. Parce que tellement que vous avez des gens, vous avez des كل شيء تشفى ضروري ولو كان سنتيني مزكا انا راه ترقم من الغاشي كون حسن ندير الخاص اما كنت نضي تخدم ميتا بري ديني ضايغه اي نو سا تيان با تو راه فوزات كوانسي دو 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 بارتو سلا ميم انا وندير القدسه مي فراغ ها شو مي سات ريسبونسابيليتي الوغ اجوردي لي غانيون لو غانيون سي موا سي با فو لا كابيلي لي ديريير موا ني با ديريير فو سي تيرميني اجوردي زين الصفراحل ايميل إدي توفضح الأرنون سن كل الغاشين فرحة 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 جو سوي فيير أجوردي سيت أن إيشيك توتال تساول مديرة كراف ثغال تمغرا لي ثمر تقبل إذا قهوة كل دين تدي كوميرس كل دين ولا شوي ذاك دي سلام تو إن إكزيستون لي ثمر تقبل أريت دو دير أو جون كو تو البريزيدون دو لا كابيلي تو مي با البريزيدون دو توا ميم باسكو تو ميتريز ميم با تون أنتوراج ألور كومون تو فا جيري لا كابيلي. C'est ça le malheur. Aznawad, pour la fin du live, fin mertinouan, iram gal, sergal ali, je suis là, je serai toujours là, jusqu'au bout. Dja kundi l'hana talwi, ta den sertil de, encore une fois, ou t'y ouk zmgara, al ma den sertil kilipagi, encore une fois. Fin mertinouan. C'est vrai que j'écoute beaucoup de musique qui bouge, la musique latine, que ce soit l'artiste.